English. Ay, baby ka. Asa yung dede? Ay, galing mo na. Asa yung dede mo? Eh, Inahanap to yung dede. galing mo na. Nakaupo ka na, baby ko. Oh, bugnutin, bugnutin, bugnutin. Ay! Bugnutin na. Bugnutin, bugnutin, bugnutin. Naglaro na naman ng Ay! Bugnutin. Bugnutin yan. Bugnutin. Ay! Ay! Bugnutin yan, ha? Push na yung baby, ha? Pili ko bugdutin to. Bugnutin yung baby ko na yan. Yeah! Bakit? Lalo. Alam, papansin na yan, ha? Papansin ka, baby ka, ha? Nakaupo ka na. 4 months ka pa lang. Uy, kaka-4 months mo pa lang. Grabe ka naman, baby ko. Kaka-4 months mo pa lang eh.